Witam wszystkich pięknie, witam was fest serdecznie, witam was w Szlagierach i Wicach, witam w pięknej restauracji Cassiopeia. Jest już z nami Ewa z firmy Berger, bo my zaczynamy jak zwykle od tego, żeby się dobrze pojeść. Powiedz mi, powiedz naszym widzom, co my tu pierwsze musimy zrobić, bo wiesz, tak na sam początek programu zaraz rychtujemy coś dobrego, to musimy wiedzieć, co to będzie dobrego. Pierwsze sobie zrobimy marynata do karczku. O, bardzo dobrze. To teraz tak, ty już to zaczniesz rychtować. My zaglądamy na teledysk i zaraz do was przyjdziemy. Obudziłem się przy stole, kiedy nastał dzień. Zapaliłem papierosa, wyszedłem na sień. W gębie susza, w brzuchu burza, w głowie coś mi gra. Życie moje puste i jak flaszka świągarna. Już na wschodzie widać słońce, rosa schodzi z pól. A tu w oczach jeszcze ciemno, tępy czuję ból. Zły poranny kac mi prawie już rozrywa łeb. A niestety we wsi jeszcze jest zamknięty sklep. Już wszystko gra, zabawa trwa. Kolejna flaszka wysuszona aż do dna. Dlaczego zawsze tak to musi być, że z naszych spotkań nie pamiętam nic? Już wszystko gra, zabawa trwa. Kolejna flaszka wysuszona aż do dna. Dlaczego zawsze tak to musi być, że z naszych spotkań nie pamiętam nic? Gdzieś tam w dali dymi komin, praca poszła w ruch. Ludzie chodzą do roboty, by napełnić brzuch. I choć głośno z bólu znowu ryczy ranny łoś, w tej fabryce ktoś pracuje, aby pić mógł ktoś. Teraz idę już przez wioskę, delirka mnie trzepie. Idę, bo tam kompan mój czeka już przy sklepie. Jedno znów czaśniemy flaszkę na miejscu przy drzwiach. Drugą, lecz 2 razy większą weźmiemy pod dach. Już wszystko gra, zabawa trwa. Kolejna flaszka wysuszona aż do dna. Dlaczego zawsze tak to musi być, że z naszych spotkań nie pamiętam nic? Już wszystko gra, zabawa trwa. Kolejna flaszka wysuszona aż do dna. Dlaczego zawsze tak to musi być, że z naszych spotkań nie pamiętam nic? Gdy wracamy już do domu, siadamy przy stole i jak zwykle przy butelce gramy swoje role. Zasypiamy, gdy kieliszkiem już nie można trafić, a budzimy tylko po to, by się jeszcze napić. Życie toczy się w trójkącie, kościół, knajpa, sklep. Tu się modlisz, tam zapijesz, a tam kupisz chleb. Był tu jeszcze dom kultury, jakżem się urodził, ale stoi już zamknięty, bo tam nikt nie chodzi. Już wszystko gra, zabawa trwa. Kolejna flaszka wysuszona aż do dna. Dlaczego zawsze tak to musi być, że z naszych spotkań nie pamiętam nic? Już wszystko gra, zabawa trwa. Kolejna flaszka wysuszona aż do dna. Dlaczego zawsze tak to musi być, że z tych wieczorów pięknych nie pamiętam nic? Obejrzeliśmy ta piękno pieśniczka. Widzę, że ty już to rychtujesz sam, ja? Ja już se rychtuję pomału. No. Do oliwy z oliwek dodajemy czosnku niedźwiedziego. Trochę korzynio. Ciekawe, co na to wszystko powie nasz gość, który też już się rychtuje. Tak samo się rychtuje jak ten karczek. No i jadymy, ja? Jadymy. Najlepiej mieć swój czosnek niedźwiedzi wysuszony. Czosnek niedźwiedzi to jest taka rzecz, muszę wam powiedzieć, kiero rośnie dziko, szczególnie na południu Śląska. Jakby tak kto przejechał na południe od Wodzisławia, Godów, Gołkowice, tam kole mojego teścia, to się spytacie, kaj tam mieszka mój teść, to wam każdy powie. W Beskidach też możecie jechać, Wisła, ja, potem strona Istebnej. Ja mam z Beskidów, no. O, to jest z Beskidów, połazicie trochę po górach
i będziecie mogli tego czosnku mieć za tyle, a jest bardzo zdrowy, bo jest swojski, niczym nie nawożony, nie pędzony, to wiecie, że macie tak, jak za starych czasów bywało. My już ta marynata mamy prawie, że fertigia, już to lejemy. Lejemy i marynujemy. I marynujemy. To będzie dobre. Fajnie, jakby to właśnie jeden dzień przeleżało tak w tej marynacie, nie? No. Żeby to wszystko przeszło. My was nie będziemy trzymać cały dzień, ale chwila się z tym poczekamy. To co, zostawiamy to? Zostawiamy, no. Obejrzymy się pieśniczka, to się chwila przegryzie, przeżerę i zaruski do was wracamy. Zawsze dowała, robota była, na chleb stykało, we Familoku się też mieszkało. No a po życie to się dało, przed Familogiem już tata się grało. A żeby tata dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. Siedział u niej do rana, zaś zeszli w nocy szł do Agnesy. Myślał, że żaden go nie usłyszy. No a po szychcie to się udało, przed Familogiem już tata się grało. A żeby tata dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. Przed Familogiem już tata się grało. A żeby tata dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. To się udało, przed Familogiem już tata się grało. A żeby karta dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. No a po szychcie to się udało, przed Familogiem już tata się grało. A żeby karta dobrze chodziła, to i flaszeczka zawsze też była. Mamy to już prawie, że fertig, bo to się przeżarło, no i teraz by my to musieli... Teraz to grillujemy. Upiec, grillujemy. Dowamy to na grilla. Najlepiej jakby ten grill był fest rozgrzoty, pra? Musi być fest rozgrzoty. No. My mamy też już rozgrzoty ten grill, bo my się go prędzej załączyli. Mamy sam szteker. Wsadzili my tam co trzeba do tego sztekra. Za sztrumie zapłacone. No to możemy grillować. To mamy położone, to teraz co? Może coś takiego ku tymu, nie? Wiesz? Coś zdrowego. Warzywa. Te warzywka też mam w takiej lekkiej marynacie. To jest oliwa z oliwek, troszeczkę octu i czosnek, sól i pieprz. To będzie fest dobre. To co? Ty to możesz kłaść.
Wiele to by tak musiało być na tym grillu, tak? Te No, warzywka kilka, wiesz? bo a to ten są- karczek to tak pora minut z każdej strony by jak musiał Najlepsze być. jest 4 minuty z każdej strony, wiesz? To będziemy, Taki soczysty jest wtedy. będziemy zarostki ten karczek mieć fertik. Zaraz do was wrócimy, jak to wszystko już będzie richtig, fertik, richtig gotowe. Jestem sobie organista, oczy piękne, mowa czysta. Grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełną je w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. We karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie. Lubię tam podokazywać i z dziołchami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec do dom czas. Zaś na mszy porannej jutro, trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurie, mnie tak sztyc we głowie łupie. I ona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Nasza warsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już zapasem, ministranty te mam lasy. Zaśfałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, ale przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to woną radości wiele. Dwóch faroży się spotkało jednego do ty. Powiedz mi, u ciebie jest tak bogato na tej farze. No ludzie przychodzą, ciepią ci do tego koszyczka, kościół fol, a u mnie taki byle co. Jak ty to robisz? A ten godo, słuchaj, bo my kiedyś wpadli na taki pomysł z Szynkorzym, że ogłoszymy naszą parafia miejscem cudownych uzdrowień. I ten drugi się pyta, i co? Pomogło tam już komu? A ten godo, no toć, no i bardziej Szynkorzowi i mnie. Mamy to już fertik, pra? Ja, mamy wszystko gotowe. Mamy fertik, tak to wygląda. Taki coś się możecie przyrychtować.
U nas to już jest przyrychtowane, nasz gość też już jest fertyk, też już się narychtował, no toż zaglądamy na pieśniczka i już lecimy do naszego gościa. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To jedyny hajmatowy śpiew, to je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jest ten hajmatowy śpiew, to je on, taki śląski szpec. No on to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty, gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jowom zagrum muzycznych stokąsków, taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewom rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew, to je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jest ten hajmatowy śpiew, to je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukej mamy, czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom. Jest już z nami nasz gość Marcin Ochojski z kapeli ze Śląska. Trymbacz, bo ty grosz na czym? Na trąbie czy na trąbce? Ja grom na trąbce. Tu jest wielka różnica, bo ludzie go dają często trąba, no trąba i to tak go dają na saksofon, no to trąba jest na suzofon, na tuba, na waltornia, na puzon i na trąbka, ale to jest właśnie trąbka. To jest ta trąbka. To jest to już zagraj co na tej trąbce. Dobra, tam pora dźwięków Pawła po tym pogodowie. Dobra, ja. Czemu akurat hejnał mariacki? Słuchaj, tak z sentymentu. Ja tam studiował w Krakowie, Właśnie, wiesz. tyś studiował w Krakowie. Ja, to były dawne lata, wiadomo, w 95 roku, że skończył. No i tak dodam, przypomniało mi się to, może by trzeba było nawiązać do Starego Grodu, nie? A jak się twoja przygoda z trąbką zaczęła? A zaczęło się to dość szybko, wiesz, pierwszy grał
na pianinie, w ognisku, potem, że zaczął w szkole muzycznej, no i potem na trąbie. Także posłuchał pora razy, jak grał Zbyszek Wodecki, moi rodzice też tak, wiesz, no i tak się zaczęło, że zaczął grać, próbować. Po 4-5 latach to już coś tam umiał zagrać. I tak się ta twoja przygoda z trąbką toczy. Studiował żeś w Krakowie, potem żeś już grał samodzielnie, a potem żeś trafił do naszej kapeli, do kapeli ze Śląska. Ja, do kapeli ze Śląska. No jeszcze przed tym, że grał tam w Big Bandzie, trochę, że pograł po orkiestrach dętych. Zresztą teraz też czasem zagrał, no przecież to jest normalna sprawa. Muzykanty grają tu, w różnych kapelach, no ale główno moja jednak kapela to jest kapela ze Śląska imienia Józka Poloka. To teraz się obejrzymy pieśniczka, kaj właśnie ty grosz na trąbce. Fajno ta pieśniczka, bo ty jest tak rychtyk tu związany z Rybnikiem i z ziemią rybnicką, prawda? Z Rybnikiem to troszkę, że jest taki krojcok, bo Czemu? tak wiesz, mama z Cieszyna pochodziła, nie, bo w świętej pamięci, no to wiadomo, trochę cesorskiej krwi tam płynie, nie? Czyli i ty umiesz łączyć te style muzyczne i ziemi rybnickiej, ta tradycyjna muzyka i No. idzie powiedzieć austro-węgierski. No coś tam się staramy zrobić razem. Zresztą co, Paweł, wiesz, że ty piszesz teksty i czasem muzyka, no i tak działamy, nie? I też wiem, że współpracujesz z różnymi znanymi zespołami, bo na przykład z zespołem Przygoda. Ja, ale to było też chętnie dawno temu. Jak to było? 20 lat. Bo wyście nawet kaj jechali poza Europę. Ja, my tam koncertowali i w Meksyku, w Izraelu, no a po Europie, no to praktycznie cała Europa my objeździli. To jak długo żeś to tam był z nimi? I nie wiem dokładnie, ale jakieś 3 lata, No to 3 lata, że tam jeździł. No potem, że już kończył studia, wiesz, inne problemy, robota,
także trzeba było pomału rezygnować. To się jednak trochę tego zebrało. Ja, trochę się zebrało. Widzisz, to my teraz puszczymy taką związaną właśnie z ziemią rybnicką ludowa pieśniczka, ludowy utwór i zaraz do was wracamy. Dwoje was było, jak się zaczęło wasze wspólne wędrowanie. Miłości wzloty, trochę roboty, potem dzieci wychowanie. I tak się kręci w waszej pamięci, tela już lot naokoło. I zawsze miejcie zdrowie i szczęście, życzy rodzina wesoło. Przeszliście burze, przeszliście słoty, były też chwile radości. Trochę cierpienia, czasem kłopoty, lecz zawsze dużo miłości. I tak się kręci w waszej pamięci, tela już lot naokoło. I zawsze miejcie zdrowie i szczęście, życzy rodzina wesoło. Jak jedna chwila, minęły lata, niektórych bliskich już nie ma. Ale niech smutek was nie przygniata, bo wszystko dane jest z nieba. Cieszmy się zatem dzisiejszym dniem, śpiewamy wam naokoło. Niech wszystkie troski pójdą dziś w cień, życzy rodzina wesoło. Zapamiętajcie tylko te dni, pełne rodzinnej radości, bo się spełniły marzenia i sny o waszej wspólnej miłości. Chłop się skludził auto z Niemiec. Zawiózł to do blachorza. Blachorz go do za 2 tygodnie, niech pan przedzwoni, to już będziemy co wiedzieć. Za 2 tygodnie ten chłop dzwoni, odbiera taki uczeń. Ten go do dzień dobry, ja tam do auto do klepania mocie, to już gotowe, a ten uczeń go do, wie pan co, my tu mamy taki troszkę problem. Ten chłop go do jaki mocie problem? Nie wie pan, do ten uczeń, jako to jest marka tego auta, a chłop go do, to ja mam wiedzieć, to weźcie są fachowcy, klepcie, jak wyklepiecie, to wam wyjdzie, jako to jest marka. A ten uczeń go do, no my tu właśnie mamy taki troszkę problem, bo my już 4 razy klepali, jakby my nie klepali, to wychodzi przystanek autobusowy. Pieśniczka o śpiewających trąbkach, chyba ją wszyscy znają. Tej zaaranżował ta melodia, nie? Bo to jest Morawsko-Polka. Morawsko-Polka, wstępy, że popisał coś, tak żeby to trochę przybrało naszego charakteru. No widzisz, bo ty pochodzisz właśnie, mama twoja świętej pamięci pochodziła z okolic Cieszyna, więc już w stronę Moraw, to jest jakby też w twoim sercu i z tego wyszedł przebój przez długie lata na pierwszych miejscach list przebojów. Tak jest. W telewizjach, w wielu telewizjach, nie? W wielu telewizjach, w wielu stacjach radiowych i teraz ta pieśniczka się obejrzymy, kierej
autorem, aranżerem jest właśnie Marcin Ochojski. Gdzieś nad ranem w gospodzie trąbki nam śpiewały, a my se razem tańcowali i do oczu się dziwali. Ja widział w nich swe szczęści, było mi jak w niebie. Pamiętam to, bo do dzisiaj wspominam cię, aż gdy dom trąbkiną tak pięknie śpiewać. Pieśniczka, co ją dziś tak dobrze znasz, w te piękne oczy Twe chciałbym się dziwać i widzieć w nich, że miłość w sobie masz. Aż by dom trąbkiną tak pięknie śpiewać. Pieśniczka ta, co eno do nas gro. Będziemy razem tak w sercu ukrywać. Ta miłość, co ją każdy w sobie ma. Tela już lot, a ja tak dobrze pamiętam to, jak nam tak pięknie trąbki grały, a my razem tańcowali. Nie ma już twoich oczu, nie ma przy mnie ciebie. Pamiętasz to? To dla ciebie pieśniczka ta, aż gdy dom trąbkiną tak pięknie śpiewasz. Pieśniczka, co ją dziś tak dobrze znasz, w te piękne oczy Twe chciałbym się dziwać i widzieć w nich, że miłość w sobie masz. Aż by dom trąbkiną tak pięknie śpiewać. Pieśniczka ta, co eno do nas gro. Będziemy razem tak w sercu ukrywać. Ta miłość, co ją każdy w sobie ma. Nie wszyscy wiedzą, że właśnie aranżerem tej pięknej pieśniczki o śpiewających trąbkach jest Marcin Ochojski. Tyś już grał z rozmaitymi zespołami, nie? No, z kapelą ze Śląska, ale to jest twój główny zespół, z czego się fest radujemy. No właśnie, i już długo, żeś jest na scenie. Co ci tak najbardziej utkwiło w pamięci z tej całej twojej kariery? Najbardziej mnie chyto za serce piosenka o mamie. To jest- Najmilejszą w życiu jest mi mama. To się gro na różne okazje, bo to gromy i na poważnych imprezach, i na zabawach, na biesiadach, na weselach, a ty na weselach się też pojawiasz. To skoro ta pieśniczka ci się tak fest podoba, to możemy się ją teraz obejrzeć, bo tyś też ją aranżował. Ja też ją aranżował. Też tam gro trąbka na samym początku, no i wiadomo też inne instrumenty, nie?
Ta piękno-pieśniczka jest z naszej najnowszej płyty, z płyty piosenki Dla i teraz dzisiaj ją obejrzymy. Mamulko, za wszystko, za Twoją miłość, za poświęcenie. Tyś klęczała nad moją kołyską i za to teraz dziękuję Ci. Nie płacz, że już moja mamo otrzyj z oczu łzy. Ja zostanę tu
Pieśniczka dla mamy to jest też pieśniczka z płyty, którą my wspólnie wydali. Ona otwiera płyta Najpiękniejsze piosenki Józefa Poloka. Ta płyta oczywiście możecie kupić w naszym sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl. A kto nie lubi sklepików internetowych, no by chciał w normalnym sklepie, w normalnym geszefcie, na normalnym sztandzie, to może się ją kupić w Szkolaku, w Rybniku, na ulicy Kościelnej. Tam mamy sztand ze śląskimi pieśniczkami i ta płyta też tam jest dostępna. A teraz jeszcze by chciał jedna rzecz powiedzieć, bo o tym mało kto wie, że ty grosz nie no śląski nasze pieśniczki, śląski szlagiery, ale grosz też muzyka zupełnie inkszo. I taką na przykład pieśniczką jest pieśniczka, przypomnij mi tytuł, Skalinada. Skalinada. Ja. Jak to się zaczło, skąd się wzięło, że ci to przyszło do głowy? My zrobili taki projekt muzyczny z muzyką przez świat. No i tam prezentujemy muzykę z różnych rejonów świata, między innymi właśnie piosenka, która jest piosenką chorwacką, bo gromy i francuską muzykę, i gromy w stylu latino, piosenki, no a przede wszystkim jest ta Skalinada jako ten utwór, co został nagrany w telewizji jako teledysk gomowy i możecie to fajnie posłuchać w TVT. Właśnie, to jak godamy o tym, że jest teledysk, to ja ten teledysk już mam narychtowany i już go zapuszczam. Spojrzysz tak przed siebie, tam w oddali widzisz serce, które kocha. Łza w oku się zakręci, wspomnień nagle ci przybędzie i tęsknota. Bo zapomnieć dziś nie możesz, sercem zawsze przy nich będziesz i pamiętaj, że i ty tam kiedyś byłeś, inną stroną odchodziłeś tak bez słowa. Skalinada, Skalinada, tu se penie, tu se pada, to jest sudba, to jest nada. Skalinada, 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 swaki korak, jedna skala, swaka skala, jedna nada. Skalinada, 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 Skalinada. Jedno miejsce, jedno ciało, dla niej serce zwariowało, to przez ciebie. W oczach, gdy zasypiam w nocy, chcę tą samą drogą kroczyć obok ciebie. Jeśli słyszysz tę piosenkę, proszę napisz mi czym prędzej te dwa słowa. Że pamiętasz, że mnie kochasz i że jesteś dziś gotowy znów spróbować. Skalinada, Skalinada, tu se penie, tu se pada, to jest sudba, to jest nada. Skalinada, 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 swaki korak, jedna skala, swaka skala, jedna nada. Skalinada, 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 tu se penie, tu se pada, to jest sudba, to jest nada. Skalinada, Skalinada, Skalinada,
taki korak, jedna skala, spaka skala, jedna nada, skalinada. Skalinada, skalinada. Skalinada, skalinada. Piękno jest ta pieśniczka, piękno jest ta skalinada, no ale nasz program już dobiegł pomału końca, chociaż mam nadzieję, że ty jeszcze do nas przyjdziesz. No, spadna. Ja- Pogodomy jeszcze. Pogodomy na pewno, pogodomy właśnie i o twoich projektach muzycznych i jak będzie jako nowo pieśniczka, to też o pieśniczkach. Tak jest. A jakby kto chciał więcej wiedzieć, to znajdziecie nasze informacje na stronie internetowej kapela.rybnik.pl. Tam na naszej stronie, jakby kto nas chciał zamówić, to Marcin Tysz jest. My już pomału się będziemy żegnać. Widzimy się oczywiście jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku od poniedziałku do soboty, a w przyszłą niedziela, jak zwykle tradycyjnie o 18, o 6 na wieczór widzimy się w szlagierach i wicach. Zapraszam, fest pięknie, fest serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia.